Ebi babigambiirwe obu nibahendera wiiki y'okushaba eyatandikire aha biro 22 by'okwezi okwamukaaga omu mwaka 2024 ahari Busy Bee Junior School erikushangwa Buhurra, Bushenyi, Ishaka Municipality. Namanya Edmond ori Master Guide kandi obaire ori omugyenyi mukuru ashoboororeire Abakristaayo ngu akazaare kaabo na Ruhanga ku kaakuba katariho kireetera na Ruhanga yaabetsiza omu bwire obugumire. What are the reasons that can make God to be silent? Number one, we said God can be silent when the link or the relationship between you and him has been broken. Winnie Kagumire ori mukama w'eishomero rya Busy Bee Junior School nawe atushoboororeire ekirikutuma baareeta wiiki y'okushaba omu ishomero ryabo. Eizooba eri ryari eizooba rikuru munonga ahabw'okuba tutandikire week of prayer, tutandikire week of prayer haza tukitandikire ebiro 22 obu tubire nitubuurira abaana n'aba community boona abantu kumanya Ruhanga ahabw'okuba ensi egi ahu eriyo neeza Ruhanga amazima. Abaana generation eriyo nefa abaana tibakimanya Ruhanga kwonka Busy Bee yakitukorera. Edna ori omushomesa ahari Busy Bee Junior School akigizire ngu ah'eishomero eri tibaine kushoroora abeegi omu diini ngu abeegi boona nibabaikiriza kandi babakuriza omu diini bagaruka babeegyesa n'emyoga endiijo. Eishomero eryaitu n'omusingi ogw'ekanisa. Turi abacwanga kwonka n'abaana abandi boona nitubakiira. Focus yaitu n'okushomesa abaana eby'ediini n'eby'okushoma, skills, eby'emikono. Nuwamanya Edmond agarukire yaagira ngu abaana baabo ku bakuba babakuriize omu diini kireetera nabo baayegyesa bagyenzi baabo kandi baba eky'okureeberaho. God is telling us that these children can do something great in his ministry. These children can as well do something good among their peers and among their fellows. Aha mukoro nigwo gumwe habaireho okurahira kw'abeebembezi b'abeegi omu ishomero, abeegi okwegaita omu bibiina bitari bimwe na bimwe ebiri omu ishomero kandi Babatiiza abeegi 26 abamanyirwe amaziina kandi bakaikiriza Yesu Kristo nk'Omujuni okurabira omu wiiki y'okushaba ebaire emazire esande emwe. I, Aaron Martin, solemnly swear that I will take on my responsibilities and duties as a head prefect of Busy Bee Junior School 2024 to 2025. Gashakwa Olivia Nasasira omuri Bushenyi ahabwa Sky TV. ag'enshonga. Emikono yaawe naitwe tubabatize omu iraka Isitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera.